No te detengas bajo ninguna circunstancia. Mantén tus pasos firmes y constantes, aunque no puedas ver a dónde vas. Pase lo que pase, no mires atrás. Si lo haces, el sendero cambiará y nunca más hallarás la salida. Mantén la vista al frente y no confíes en lo que oyes detrás de ti. Si sientes que alguien te observa, es una trampa. Ignórala. Si tu linterna falla o escuchas voces entre los árboles, no respondas ni llames a nadie. Sigue en movimiento. En los cruces, escoge siempre el camino menos transitado. Los senderos marcados no conducen a la salida, sino que te alejan del camino. Si el cansancio obliga a detenerte, descansa de pie y con los ojos abiertos. Dormir equivale a rendirse. Recuerda, por nada del mundo te detengas.